Kuru öksürüğe son. Kaju, ceviz, badəm, fındık, badəm, kayısı, kuru üzüm. Bu da zencefildir. Ben bunun tozunu tavsiye ederim. Yani bunu yok da bunu tavsiye ederim. Zencefil, kuru üzüm, badəm, ceviz, fındık, kaju, kayısı, tahin. Bunları iyice karıştır. Bunları blenderda dəyirmanda çək. Ondan sonra böyle bura karıştır. Bir kaşık da bunları böyle karıştır, blenderda çək. Bunları öyle katacaksın. Bunları doğrayacaksın. Bunları da blenderda çəkib karıştıracaksın. Tahin koyacaksın. Karışım şöyle hazır. Çayla içeceksin. Ben mesela çayımı bununla içerim. Hiç öskürüğüm kalmaz. Yemeklerden sonra canın ne zaman çay isterse bu karışımla çay içersin. Kuru öksürükten hiçbir şey kalmaz.